Nyan neutrang ju Abu Chik. Bék neupeubiyeue, bék neupeusingoh, bék neupeulusa. Apabila peureulée, parang limbeng nasah. Pap ma keuh aneuk paléh. Cipta lagu hana ka peutanggong jaweueb meubacut. Basa-basi tan, idin han, abéh nan ureuëng ihu dalam video jih untuk imita péng. Tanyoe hana inikna, tanyoe hana ihargai, tapi jih imita péng ateueh rhueng tanyoe, peue meuharam jadah nyan. Nyan neutrang ju Abu Chik, bék neupeubiyeue, bék neupeusingoh, bék neupeulusa. Apabila peureulée, parang limbeng nasah. Biet meuharam jadah hana utak. Kan jih sen, kan jih sah, kan jih peugah beugöt-göt. Idin han teupeu han. Peue ceumarot-ceumarot koma na teunak ma jih. Haram jadah dum. Pap ma keuh aneuk paléh. Cipta lagu hana ka peutanggong jaweueb meubacut. Puho khe. Pu. Nyang grup Salsabi nyan lagée pukoe mai. Meunyoe teutakheun lagée nyan tu kai peugah, kai peusalah Abu Syik. Ka nyan lé? Ya? Kai peusalah Abu Syik, kai peugah Abu Syik teuga teumeunak. Memang cit hawa teunak droe di, cit hawa di teunak droe di, karena musik awaknyan hana lé viral, hana lé maju musik awaknyan. Hana lé maju nyan musik, hana lé laku, hana lé soe nonton nyan musik Salsabil nyan. Ya, maka deungon na disebut nan Abu Syik, untuk peumaju kaset lom, untuk peulaku barang lom, maka sebut nan Abu Syik. Tanpa disebut nan Abu Syik, hana peue jak cuba-cuba, sibarang kasoe jeuet. Sibarang kasoe jeuet lôn hana munafék kupeugah haba. Keu lôn jeuet ka benci. Tapi su Abu Syik nyoe leubeh beurharga. Leubeh beurharga keutimbang panglima, keutimbang artis-artis nyang na di muka bumoe Aceh. Peugah barang kapeue jeuet. Barang kapeue, bék munafék, nyang bék munafék. Live lôn hana ureuëng nyang hana nonton. Ci jak peugöt live artis. Artis ci jak peugöt sigoe-goe live. Ina peunonton lagée Abu Syik. Meunyoe han neuyue peugöt live bak Panglima, bak si Malik Mahmud, deungon lôn peugöt video live, soe ramé peunonton? Soe ramé peunonton? Soe ramé peunyokong Abu Syik? Maka jih bék munafék awak kah. Maka lôn pakon kuteumeunak, pakon kulawan. Bék munafék. Tanyoe ureuëng Islam, ha, peugah beulagée buet, bék peubuet lagée pukoe ma nyoe. Peugah beulagée buet, peubuet beulagée na. Nyan barô ureuëng Aceh bék peugah droe geuh ureuëng Aceh, pap ma geuh. Peugah droe geuh ureuëng Islam. Hah? Buet meulanya gob saja, saja. Nyan buet ureuëng Islam, inong droe Aceh. Buet iri, dengki. Macam na bak ureuëng Aceh. Fitnah jih hana peue tatanyong. Gurée sendiri ureuëng teubar fitnah. Peue lom aneuk murit nyoe? Peue lom aneuk murit, gurée sendiri raja fitnah. Meuah cakap lôn peugah nyan Abu Mudi raja fitnah. Nyan dajeue paleng rayeuk di muka bumoe Aceh. Nyan ureuëng teubar fitnah ateueh-ateueh ulama-ulama Rabbi nyang ka geutinggai geutanyoe. Nyan pakon peue saboh gampông nyan di Keurukoh. Kareuna Abu Mudi nyan, nyan Abu Mudi inong keudua jih nyan awak Keurukoh. Dah beutôi awak gampông. Kemungkinan nyan peunan inong Pak Mudi mesra di pajoh riba nyan kemungkinan teumasok syedara kadang. Kareuna saboh gampông. Nyang inong Pak Mudi riba nyan inong ikon awak Keurukoh. Nyan artis nyang hitam bibi tigam khieng nafah nyan, si Salsabil, Banta, Teungku Banta, Teungku pukoe ma geuh, gak peuteungku-teungku droe. Nyan tigam hitam bibi.